Hnub no tuaj de tshuaj yej na. Hnub no tuaj de tshuaj yej yom. Ntu no ces lawv tshuaj yej los hlav ces npaum li xav kuj tuaj yuav tshuaj yej yom. Ces hnub no peb tuaj de peb li tshuaj yej na. Tshuaj yej los hlav kawg li os. Hlav zoo nkauj tshaj plaws li na. Vib thim de tshuaj yej ces lawv tsis yuav los laus yom. Lawv yuav mos mos no xwb na, lawv yuav mos mos no xwb ces de mos mos no ces nws kuj tsis tshua tsuam kis lus pes tsawg yom. Tshuaj yej hlav mos mos li na. De tshuaj yej no mas de tau teeb kawg nkaus li na, nws tsis de tau nrawm nrawm li yus de zaub yom. De qab qeeb kawg li. Koj sib sib zog de tsuag tsuag, koj muab zuaj hav heev lawm los cov tshuaj yej no nws liab liab ces lawv kuj tsis kam yuav thiab na, ces koj yuav tau maj mam de txhob muab zuaj heev heev. Ces thaum yus de tau ces nws zoo li no xwb na. Lawv yuav mos mos li no xwb yom, lawv tsis yuav laus. Lawv yuav mos mos na. Yog tias nws hlav, nws txhob tau hlav loj loj li cov no na, es nws hlav ua cov kaus me me dawb vog li tus no xwb ces koj cia ntais tsuag tsuag daim nplooj tus kaus mos no na ces nws tsuam kis lus dua. Yog tias nws hlav loj loj li no lawm no ces nws tsis tshua tsuam kis lus pes tsawg na. Tshuaj yej ces nws tsis tsuam kis lus li os, koj de tau ntau ces nyuam qhuav tau, yog koj de tau ob peb hnab tsaj no ces nws nyuam qhuav tau rau xya lus xwb na. De tau ib pheej kawm no ces nyuam qhuav tau ob lus, ob lus tawm rau peb lus ntawd xwb os. Tshuaj yej nws tsis tsuam kis lus na. Rau qhov tias lawv yuav mos mos, lawv yuav mos mos, lawv yuav lub ntsis mos mos xwb ces tsis tsuam kis lus na. Leej twg ho xav yuav tshuaj yej coj mus haus kom txhob muaj muaj pas ywj, yus xev xev xij na, ces sau ntawv rau kuv tau na. Cov qhuav los peb kuj muaj muag, cov nyoos no los peb kuj muaj muag na. Yog leej twg ho xav yuav mus haus kom yus xev xij xwb no los hu rau peb yom, hu rau peb, peb mam li sau lej xov tooj tseg, leej twg xav yuav los hu rau peb na. Tshuaj yej nws zoo haus rau cov neeg rog rog yom, muaj muaj pas ywj mus tsis tau kev yus rog rog na. Thaum koj haus tshuaj yej nws kuj pab tau rau yus kom yus cov pas ywj txhob ntau ntau es yus yuag, yus txhob muaj muaj tawv plab li ntawd thiab na. Tshuaj yej nws kuj zoo ib yam tshuaj thiab os, yog leej twg ho mob ntshav qab zib los haus tshuaj yej mus rau nws kuj yuav pab tau kom zoo ntshav qab zib thiab na. Peb kuj muaj cov txiv ntxawm es lawv muaj muaj hnub nyoog lawm peb plaub caug xyoo yom, lawv rog rog lawv muaj mob ntshav qab zib na, los lawv muab tshuaj yej coj los haus haus lawm. Cov laus kuj qhia tias cov laus ib txwm muaj, lawv yeej ib txwm nyob es muaj tshuaj yej li no ces lawv yeej paub tias tshuaj yej zoo ua tshuaj yom. Lawv muab tshuaj yej coj los haus los lawv kuj zoo mob ntshav qab zib na, thiab zoo pas ywj, haus kom pas ywj laus yom.